að ná að lifa mig fyrir áleik. Hvernig útskýrur muninn í seinni? Já, við tókum færin í seinni og maður heldum áfram bara að spila okkar plani og varnarleikurinn var segir frábær og svo en það meiri vinna og Kolli tók hennar boltann yfir aftan og svo nýttur rafleikinn. Og þetta náttúrulega gefur strákunum vandalega svakalegt búst fyrir fimmtudaginn. Mikið sjálfstraust og það hefur ekki tekið á okkur. Við erum komin í oddaleik í úrslitakeppni og við erum einu leik frá að vinna titilinn og þetta var okkar síðasti heimaleikur hér og vildum vinna fyrir fólki. Ótrúlegur stuðningur, alveg magnaður og ég er stoltur að þeim að íbúa á Eyjamönnum fyrir þess að frábær umgjörð og vildum bara vinna leikinn fyrir þau. Það er ekki hægt að tapa með svona stuðning. Alla þá sem að fór ekki að mæta hérna og eru bara springutöflunum kerendi rúndendi bæinn hérna og það skiptir þessu miklu máli og gott að geta glatt fólki. Hversu mikilvægt er að þetta fólk komi með á land og mæta ásvöld á fimmtudaginn? Já, það er náttúrulega algjörlega nauðsynlegt og ég veit að bara það kemur, það var einhver af þessu veist lokað sér fyrirtækjum og skólanum og bara allir upp á land og ég á ekki vona öðru en að við fáum aðra stemningu á ásvöldum. Og þið ætlaði að klára titilinn þar? Sjálfsögðu, við erum einu leik frá